Yang Shri Kalaiman hari Shari Bang suka jeno Shari jeno Bang suka cinyang tini Jatana pungkaham tini tasyan rubai ketal video malai joka tini kai Jiang kesang mani pura Shari roklai jongka Shari kubang Bang suka pura os kang simi Shari klai mani cinyang tawa phungni sata bai jong taw kai ta phanche kesang jong ho Shari klai ma bangai ang kai tabuk pusa drop tabung no norok no phungna hne yang tinia phungni chikon sa video ma khai mani norok bai share khai na nai jiang wa tini Shari klai jong nongyang ro Shari da klai kya kisa comment khai sa jabade sabade channel ki tongnai video no subscribe khai gyang kai kisa khai ro baide ang bachai mukhang sujagya ko mukhang sugana tabuk puja baye tini khai chinyang kasang suga nanya ka kasang sade kisa tini khai ang phungni simi tam khajak norno phunungai mane te kaise video ang sinja tini video khajo amsuk jaranong sinai norok ni tini ang kasango nise nongma kisa sa video chikon sa khaimani tini nangyang do kasang sabaide kisa handuan bo mani krikya duan dok mani hanani makai te kaise next video phunu basni nono tabuk khaya phungni jara khai tabuk amsuk jaranong sinai kisa sa nongma samaje chinyang kasang ka nei amsuk ning sinai hambai jotana je subscribe khai khair baide ta mukhang rok sui dugani mani rok na habai kana ta naitung din rok video na tini phungni jara khamsang ning sinai next video dugani mani nama phungnai nyaji bai jotana